Чырыстийы хорзӕхыл сымбӕлӕд аргъуан фарн. Мӕ уын Йесо Чырысти уӕ зӕрдӕты ахӕм фарн раттӕд, цӕмӕй ӕппынӕдзух дӕр циндзинады мидӕг уат, фарнӕй зӕгъут. Зӕгъӕлы ӕвӕрд не рцыди аргъуаны номыл дӕр фарн зӕгъы. Уымӕн ӕмӕ Йесо Чырысти тынг бӕллыди, цӕмӕй ӕппынӕдзух дӕр махӕн не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕты уа фарн. Абон бирӕ адӕмтӕ ис, мӕ сӕм ӕхца дӕр бирӕ и, власть дӕр мӕ бирӕ ацы зӕххон хъуыддӕгтӕй. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕйы фарн нӕй. Ӕмӕ сын циндзинад дӕр нӕй, ӕмӕ ацы сӕрдӕй хорз, в итоге афтӕ зӕгъӕм, хорзӕй ницы уыныс. Уымӕн ӕмӕ зӕрдӕйы фарн куы уӕд мӕгуырӕй дӕр хорз у, алыхуызӕнӕй дӕр. Фарн, уымӕй зынаргъдӕр ницы и зӕххы цъарыл. Иу бон мын хотӕй иу чидӕр ахӕм фарста радта. Уырнджытӕ, дам, куы фӕкувынц, уӕд, дам, сӕ сӕстытӕ сӕмӕ сых кӕнынц. Ахӕм хуымӕтӕг фарста уыди, хуымӕтӕг фарста. Мӕ, дам, Библи ӕркастыстӕм, Хуыцауы чиныг, дам, иу кастӕн, фӕлӕ, дам, зын не ссардтон уыцы бынатӕн жуапп. Ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕз дӕр ыл ахъуыды кодтон, фӕхъуыды йыл кодтон, фӕлӕ йыл стӕй мӕхи зӕрдӕ мӕхиуыл ӕрхудтон, бирӕ хъуыды кӕн дӕр куы нӕ хъуыди. Уымӕн мӕ Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы загъта афтӕ: Ды та, дам, куы кувай. Матфейы Евангелийӕ байгом кӕнӕм ӕхсӕзӕм сӕр. Ӕхсӕзӕм стих. Ды та куы фӕкувыс, уӕд бацу дӕ уатмӕ, сӕхгӕн дӕ дуар ӕмӕ бакув, цӕстӕй кӕй нӕ уыныс, дӕ усы фыдмӕ. Ӕмӕ дӕ фыд сусӕггаг уынӕг дӕу схорзӕхджын кӕндзӕнис ӕргомӕй. Дӕ цӕрӕн куы бахизай дӕ къомнӕтмӕ, дӕ къомнӕтмӕ дӕм куы бахизай, уӕд Сыхгӕн дӕ дор ӕмӕ бакув. Куы йӕм аздӕхӕм ирын, ӕз куы аздӕхон смӕртӕмӕ хотӕмӕ куы бафӕрсон, цымӕ цы зӕгъынмӕ хъавыди, сӕй доры кой кодта, Йесо Чырысти дӕ дор, дам, сыхгӕ, зӕгъгӕ. Ома дӕ комнаты дуар сыхгӕ, цӕмӕй дӕм исчи мидӕмӕ ма рбахиза ӕмӕ дӕ ма бахъыгдара, цалынмӕ дӕ фыдимӕ ныхас кӕныс. Уый иу хъуыддаг. Стӕй ма дзы иу хъуыддаг ис мӕрдтӕмӕ хотӕ, ӕмӕ куы рбадӕм, куы рлӕууӕм кувынмӕ, уӕд нӕ сӕстынгос чи у, уый ахӕм тарстун ӕмӕ алцыдӕр уыны, ницы йын ирвӕзы. Бахатыр кӕн, мыст куы разӕй кувгӕ-кувын, уый дӕр фӕхатджыстӕн. Ӕмӕ йӕ ахъуыды кодтон зын, мӕнӕ зын, оказывается, йӕ хъуыддаг сӕ мидӕги. Куы рлӕууӕм, мӕнӕ сӕстӕг сыхгӕнӕм, уӕд ацы дунейӕ нӕ дуӕрттӕ сыхгӕнӕм. Цӕмӕй нӕ ма кӕсы хъуыддаг иуварс ма дих кӕна нӕ уӕларвон фыдимӕ, куы ныхас кӕнӕм, уӕд. Мӕнӕ ма сӕ хъыгдарӕм. Нӕ сӕстӕ уый тыххӕй сыхгӕнӕм, цӕмӕй нӕ хъыгдарӕг ма уа. Ӕз ӕй ӕргомӕй зӕгъын, кӕд ӕфсымӕр кӕнӕ хо дӕуӕн дӕ бон у кувын гомсӕстытимӕ, мӕнӕ ерын дӕр амаргъоны мидӕг дӕр куы кувӕм, кӕд дӕ бон у кувын гомсӕстытимӕ, Мадами сохам уырнуджинов. Код вот хшон. Если тебя ничто не будет отвлекать, код вот Иисус Чырыстийӕн. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон афтӕ нӕу. Ӕз мӕ цӕстытӕ уый тыххӕй сыхгӕнын смӕртӕмӕ хъуыды. Цӕмӕй мӕ ном куыд фыст ис, ӕз кӕй нӕ уынын, уый уынын мын ӕнцондӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ Хуыцауы мах нӕ уынӕм, фӕлӕ нӕ цӕстӕг сыхгӕнӕм, уӕд уӕдӕй хуыздӕр фӕуынӕм, афтӕ зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ ацы дуне нал хъыгдары. Стӕй ма дуар сыхгӕныны мидӕг фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ ноджы арфдӕр хъуыдыйы. Куы рлӕууӕм кувынмӕ, нӕ комнаты дуар куы сыхгӕнӕм, стӕй нӕ сӕстӕ куы рыхгӕнӕм, уӕд ма хъуамӕ нӕ зӕрдӕйы дуар дӕр нӕ зонды дуар, нӕ зонды дуар чи у, уый дӕр хъуамӕ сыхгӕнӕм. Нӕ хъуыдытӕ бахатыр кӕнӕм, дортӕ Вигалинӕй хъуамӕ мой уыцы момент, кӕм сӕрхимия, кӕм асламӕй балхӕнон, уый ууыл нӕ, фӕлӕ уыцы момент ныууазӕм иуылдӕр зӕххон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ аздӕхӕм нӕ уӕларвонмӕ. Дунейӕн нӕ дуар сыхгӕнӕм полностью. Ӕмӕ нӕ уӕларвон фыдмӕ аздӕхӕнӕн чонжен ис. Нӕ хъуыдытӕ уыдысты афтиддӕр. Ахӕм куывд кӕнынмӕ, ахӕм кувӕнджинады мидӕг уӕвын, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕнцондӕр у исты нӕ куы фӕриссы, уӕд. Адӕймагӕй исты куы фӕриссы, уӕд ын Хуыцаумӕ ысдзурын ӕнцондӕр у. Уымӕн ӕмӕ йӕ бӕлвырд зоны, мӕнӕ дзы хӕуи риссы ӕмӕ хӕуи тыххӕй куры. Ӕмӕ-иу дис ма кӕнут, ӕфсымӕрты мӕ хотӕ, исты-иу нӕ куы срисса, йе нӕхицӕн, йе нӕ хъӕбулты сӕрты. Ӕмӕ-иу Хуыцаумӕ куы скувӕм, дис-иу ма кӕнут, Хуыцау зынзинад барӕй дӕр рауарзы. Цӕмӕй йӕ ма рох кӕнӕм, чи стӕм ӕмӕ кӕй хъӕбултӕ стӕм, ӕмӕ кӕмӕй хъуамӕ курӕм ӕххуыс. Сывӕллон куы ӕррынчын уа, уӕд нын Хуыцау зонд дӕтты йӕ дохтырмӕ дӕр ахӕссӕм, дӕснытӕм нӕ, дохтырмӕ дӕр йӕ ахӕссӕм, ӕмӕ йӕ фыццаджыдӕр Хуыцауы бар бакӕнӕм кувындзинады мидӕг Святовагоды. Хаусы зонд дӕр нын дӕтты, алыхуызон ахӕм зонд нын дӕтты, цӕмӕй тых куы фӕтыхсӕм, уӕд афтиддӕр Хуыцаумӕ аздӕхӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг у нӕ иунӕг кадджын Хуыцау Йесо Чырысти. Мах, уырнджытӕ ӕмӕ нӕуырнджытӕ, иууылдӕр адӕмтӕ лӕвӕрд ӕрцыдыстӕм Йесо Чырыстийы къухмӕ. Уырнӕгӕй, нӕуырнӕгӕй ацы зӕхх ӕнӕхъӕнӕй дӕр иууылдӕр нӕ уӕларвон Фыд райста ӕмӕ нӕ Йесо Чырыстийы къухмӕ радта. Цӕмӕй зонд? Уымӕн ӕмӕ нӕ Голгофы крестыл не ппӕты дӕр балхӕдта Чырысти. Уырнӕгӕй, нӕуырнӕгӕй алкӕй дӕр балхӕдта зындонӕй. Фӕлӕ ма иу хъуыддаг ис мӕрдӕмӕ хъуыды. Йесо Чырыстийы чи райса ӕмӕ чи йӕ схона йӕ ирвӕзынгӕнӕг, афтиддӕр хӕуыдонӕн у Йесо Чырыстийӕн баххуыс кӕнын уыдонӕн. Чи йӕ нӕ зоны Чырыстийӕ Хуыцау нӕу, зӕгъгӕ, уымӕн та Чырысти йӕ бон нӕу нисы, уымӕн ӕмӕ Хуыцау тыхмитӕ нӕ кӕны. Ӕфсымӕртӕ, Хуыцау тыхмитӕ куы кӕнид, уӕд мӕнӕ нӕ аргъуанон бынат ввахсдӕр нӕ уаид. Ӕрлӕууынмӕ бынат дӕр дзы нӕ уаид. Фӕлӕ абон Йесо Чырысти ыздӕхы адӕммӕ ӕмӕ дӕтты ирвӕзындзинад лӕвар. Ӕмӕ лӕварсы фӕдӕттынц. Уымӕн адӕм уыйбӕрц аргъ нӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕ-иу хатгай мыд уӕй кодтам, мыд. Ӕмӕ-иу йӕ аргъ бын йӕ куы скодтам, уӕд адӕм загътой, ай мӕнӕ ӕцӕгӕн нӕ бӕззы йӕ дӕлӕ уӕй кӕныс. Ӕмӕ-иу ӕвитхӕй бирӕтӕ ацыдысты. Фӕлӕ-иу йӕ аргъ уӕлӕмӕ куы скодтам, уӕд та-иу ӕй ӕлхӕдтой, ай ӕвӕццӕгӕн дзӕбӕх мыд у, зӕгъгӕ. Уымӕн мӕ йӕ дӕр афтӕ у. Ныхас ме зӕгъын, ызви. Ӕмӕ абон ирвӕзӕнзинад Йесо Чырысти дӕтты лӕвар. Нӕдӕр дӕ Хуыцау хъӕуы фидын, нӕдӕр дӕ ницы дӕ хъӕуы фидын дӕ афтиддӕр зӕгъ, ӕз дӕн Хуыцау тӕригъӕдджын. Ӕмӕ мын ныххатыр кӕ, цыдӕриддӕр фӕрӕдыдтӕн мӕ царды мидӕг. Хӕудон мын ныххатыр кӕн. Ӕмӕ Хуыцау мах уарзӕг Хуыцау. Ӕнӕмӕнгӕй ныххатыр кӕнджын ис ӕмӕ зонд. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ мадӕн кӕнӕ мӕ фыдӕн уыцы уарзондзинад йӕ зӕрдӕмӕ чи нывӕрдта, уый у Хуыцау йӕхӕдӕг. Мады уарзондзинадӕн бирӕ ӕмзӕвгӕтӕ ӕрцыди ныхасгонд, бирӕ ныхӕстӕ. Фӕлӕ ууыл ничи ахъуыды кӕны, мадӕн йӕ зӕрдӕ йӕ ӕвсы уарзондзинад чи бавӕрдта. Уый ма йӕ ахъуыды кӕнут ахсджиагӕй, чи йӕ бавӕрдта, уый та йӕхӕдӕг сас уарзы. Уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Мӕ кадӕт Йесо Чырыстийӕн смӕрдтӕмӕ гъотӕ 10 боны размӕ ӕрцыди сӕгӕр бӕллӕх Мӕскуыйы. Дуне адӕм фӕсагътой. Афтӕ зӕгъӕм нисӕй тыххӕй. Ӕмӕ мын иу чидӕр фарста радта ердӕм бирӕ ӕддӕрсӕвы бӕллӕхтӕ. Афтӕ зӕгъӕм, катастрофи, мӕнӕ самолет дӕр, дӕлӕ поезд дӕр, кӕнӕ та исты ахӕм бӕллӕх. Мадтам хӕдон дӕр афтӕ фесӕфсысты, зӕгъгӕ, ахӕм адӕмтӕ. Уыдон аххостам же сизӕгӕ. Уыдонӕн афтиддӕр ис ахӕм зо. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, ӕз ӕй абон Хуыцауы номӕй зӕгъын фидарӕй. Нӕ сыгъдӕг фыст чи у, Библи кӕй хонӕм Хуыцауы ныхас, уым ис зоб алы фарстайӕн дӕр. Мачи зӕгъӕд, зоб нӕй кӕнӕ хӕус фарстайӕн, кӕнӕ таус фарстайӕн. Нӕй ис зоб алы фарстайӕн дӕр. Хуыцау нӕ сизӕрӕй нӕ ныууагъта. Сӕмӕй зонут, уымӕн ӕмӕ загъта, Радджени нын сыгъдӕг уд, Кӕсынын бацамонджыни ӕмӕ нын амонджыни ӕмӕ нын нӕ фарстатӕн дӕр жопты дӕтджыни. Мӕ нын абон дӕтты нӕ фарстатӕн жоп. Йӕ рӕстӕджы Йесо Чырыстимӕ дӕр ӕрбазыдысты ӕмӕ йын загътой: Мӕнӕ, дам, Силоамы башня кӕуыл ӕрхауди, афтӕ зӕгъӕм, мӕсыг. Кӕнӕ та, дам, Ирод йӕ сыбӕллӕхтӕ сарӕзта, нывонд чи ӕрбахаста уыдонимӕ. Хӕудон дӕр, дам, афтӕ аххосджын уыдысты, ӕмӕ, дам, сыл ахӕм бӕллӕх ӕрцыди. Ӕмӕ сын Йесо Чырысти зӕгъы афтӕ: Абон та зӕгъит афтӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Уӕртӕ ус самолет кӕс ӕрхауди, кӕнӕ та уӕртӕ Мӕскуыйы усы бӕллӕх кӕуыл ӕрцыди. Кӕнӕ та мӕнӕ ӕвзӕргӕнджытӕ кӕй адавтой, ме кӕй амардтой, кӕнӕ та мӕнӕ усы бӕллӕхтӕ кӕм ӕрцыди, бирӕ рӕттӕй се внымайӕн. Афтиддӕр новӕстӕ байгом кӕмӕ тынг бирӕ бӕллӕхтӕ сӕ. Хӕудон тхеобон Йесо Чырысти загътой афтӕ: Афтӕ ӕнхъӕлут, уыдон сымахӕй тӕригъӕдджындӕр уыдысты. Фӕмӕсти жоп йӕхӕдӕг дӕтты Чырысти. Нӕ, нӕ домыдысты сымахӕй тӕригъӕдджындӕр. Фӕлӕ, дам, сымах куы нӕ рфӕсмон кӕнат, уӕд, дам, сымах дӕр афтӕ амӕлдзыстут. Ома виппайды фарста райгуырди Чырыстимӕ. Ома куыд, махыл дӕр мӕсыг ӕрхауджын ис, афтӕ амӕлдзыстӕм, кӕнӕ та нусы бӕлӕгъ ӕрсӕвджын, кӕнӕ та афтӕ амӕлдзыстӕм. Нӕ, ӕви нӕ зӕгъӕм, хъавыди Йесо Чырысти. Абон мӕлӕт фӕрсгӕ нӕ кӕны, цы хуызӕн мӕлӕт амӕлдзынӕ. Мӕ кад уӕд Йесо Чырысти махӕй кӕй нӕ зонӕм, цы хуызӕн амӕлдзыстӕм. Уый махӕн у стыр лӕвар, кӕй йӕ нӕ зонӕм. Ма ме куы зониккам, уӕд стӕ кусиккам, махӕн не зон. Фӕлӕ кӕй нӕ зонӕм, уый тыххӕй кадат Йесо Чырыстийӕн. Мӕлӕт иу фсымӕр куыд загъта, мӕлӕт рӕсугъд нӕ вӕййы. Мӕлӕт адӕймаг амӕлы, кӕнӕ машинӕйы бынмӕ бахауы, кӕнӕ та йӕ исчи амары, кӕнӕ та низӕй амӕлы, алыхуызӕн уавӕрты мидӕг. Мӕлӕт ӕрбацӕуы алыхуызӕн уавӕрты. Мӕ абон мах уырнджытӕ уӕвгӕйӕ, мах дӕр ӕмбарӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ чидӕртӕ низы сӕртӕ сыди, чидӕртӕ ӕндӕр шӕйдӕрты сӕртӕ сыди ӕмбарутӕй, ма мах дӕр ашы дунейы стӕм, афтӕ зӕгъӕм, ашы дунейы сӕрӕм. Ме сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъӕм, мӕлӕт нӕ фӕрсы. Сауладздыл ссӕуы ӕмӕ сывовӕры мидӕг мӕ дӕм сосыхсой. Нӕ, мӕлӕтӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у, мӕ мӕгуырмӕ дӕр босози, мӕ хъӕздыгмӕ дӕр. Уӕлдай йын нӕу. Мӕ усы мӕлӕт чи у, уый абон у махӕн суизонут. Ӕргомӕй зӕгъын, чидӕр зӕгъын, уый тос ныхӕстӕ кӕнынц. Фӕлӕ зӕгъын афтӕ. Мӕлӕт махӕн у не ххуысгӕнӕг. Сыхуыз у не ххуысгӕнӕг. Абон нӕ уырнӕгӕн Хуыцауы ныхас куы журӕм фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕмӕ йын куы журӕм, амӕлджынӕн, амӕлджыны зынаргъ хӕлар Чырысти куы нӕ райсай, уӕд зындоны хай фӕуыдзынӕ. Мӕ зындон та суидзонут. Уый мӕн адӕймаг абон ам иу хатт амӕлы хъизӕмаргӕнгӕ. Зындон та суидзонут. Уый та ӕппынӕдзухдӕр мӕлджынӕ. Ама мӕлден кӕрон нӕ уыдзӕни. Ты будешь постоянно будешь в таком состоянии, что будешь постоянно умирать. Ӕз ӕй не рхъуыды кодтон. Йесо Чырысти загъта афтӕ, уым, дам, сӕ калм нӕ мӕлы, ӕмӕ, дам, сӕ арт нӕ хӕссы. Червь их не умирает, и огонь не угасает. Уыдон сты Чырыстийы ныхӕстӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ тынг-тынг нӕ фӕнды, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, Йесо Чырысти цӕмӕй искӕс адӕймаг, искӕс адӕймаг фесӕфа мӕ амӕла. Мӕнӕ ку робон, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, кӕд уӕ уӕнды, кӕд уырны, кӕд уӕ мӕ ныхас уырны, уӕд кувут уӕ хъӕбултӕн, хом сӕннӕсты. Мӕнӕ мӕхи, мӕхи, мӕхиунӕй бойдаги, хом сӕннӕсты, кӕм сты дӕ хъӕбултӕ? Дӕ хъӕбултӕ кӕдон не сты, хӕуи уый нысан у, ӕмӕ ды, значит, афтӕ кувыс, кӕнӕ та нӕ кувыс. Норхойс, норхойс, мӕнӕ де хсӕн босӕвс, де хсӕн хъарм бынаты сбадыс, мӕ дын хорз у. Фӕлӕ ууыл нӕ хъуыды кӕныс, ме Хуыцаумӕ куы нӕ бӕттай, Хуыцаумӕ куы нӕ хонай, уӕд йӕ хъуыддаг сӕфтмӕ ссӕуы. Ӕргомӕй зӕгъын, мӕнӕ нӕ хо Оляйы хъуыды кӕнут. Хъуыды кӕнут, нӕ? Сос фӕкуывта мӕ йын ӕз ӕй мӕхӕдӕг ничи хъуыды кӕнын, Эльвирӕйы тыххӕй нын сос кувын кодта. Ерын Оля ноли Чырысти акодта. Мӕ Эльвирӕ та кӕм и? Мӕнӕ не хсӕн боды. Гӕнӕнимӕ Хуыцау акӕны адӕймаджы, ма кӕнгӕ дӕр акӕнджын, фӕлӕ йӕ куывд чи у, уый йын Хуыцау сыххӕст кӕнджын. Ме абон мах нӕхӕдӕг уынӕм, чидӕр афтӕ зӕгъа, Хуыцау фаг нӕ кусы. Тынг бирӕ кусы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, махӕн куы здӕхӕм кувӕнджинадмӕ, уӕлдайдӕр мады куывдӕн тынг стыр хъару ис. Ӕмӕ мад зӕрдӕ тынг уарзаг у. Ме хсӕв уи уынгӕйӕ, Хуыцау у йӕхӕдӕг уарзондзинад. Мӕ куы ныййарӕджы зӕрдӕ уарзондзинадӕй йе зӕгъы йӕ хъӕбулмӕ, уӕд ын жуапп куыннӕ ратджынис? Ратджынис, нӕмӕгӕй жуапп. Кодват Йесо Чырыстийӕн смӕртӕмӕ хута тынг ахсджиаг бирӕ хъуыддӕгтӕ сӕвы мӕн ӕрфӕстаг зын рӕстӕджы. Ӕз ӕй ӕргомӕй зӕгъын смӕртӕмӕ хута. Мы живем в очень интересное время. Да, тынг зын рӕстӕг, это очень трудное время. Но мы живем в очень интересное время. Уымӕ тынг бирӕ бӕллӕхтӕ рцыди. Сыддӕриддӕр нӕ фысты мидӕг фыст ис, абон нӕ сӕстыты раз афтӕ ӕххӕст кӕнынц. Ме хӕумӕ ӕмбарӕм фсымӕртӕ хотӕ, абон фӕстаг рӕстӕг кӕй у ӕви. Йесо Чырысти нӕ журы мӕн ахӕм афтӕ зӕгъы. И по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь. Мӕнӕ дам аргъоны мидӕг тӕригъӕд куыд фӕфылдӕр у, хӕуисӕрты дам бирӕты хсӕн уарзондзинад ӕруазалджын ис. Сӕмӕйзон, уымӕн ӕмӕ тӕригъӕд кӕмимӕ кӕм фылдӕр кӕны, уым уарзондзинад къаддӕр кӕны. Сӕми афтӕ зӕгъын изон, все просто. Йесо Чырысти загъта ахӕм ныхӕстӕ. Адӕм домӕй куы уыной, уе хсӕн уарзондзинад ис, уӕд дам уӕм сӕвзысты. Сӕмӕйзон, уымӕн ӕмӕ дунейы мидӕг уыцы уарзондзинад почти что нал и. Ӕмӕ адӕмон афтӕ сконд у, мӕ мидӕгӕй агуры, цӕмӕй йӕ исчи уарза. Афтӕ сконд стӕм мидӕгӕй. Мидӕгӕй ӕм ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ куы ӕмбарӕм, ничи нӕ уарзы, уӕд бахатыр кӕнут, асӕвзыстӕм уӕртӕ девятый этажӕй нӕхи раппарстӕм. Абон бирӕтӕ куыд кӕнынц афтӕ, сӕм афтӕ кӕнынц, чи зоны, уымӕн мӕ хатынц, никӕй хъӕуынц ацы сӕрды мидӕг, мӕ сӕ ничи уарзы. Ма сӕвзмӕ сӕхиуыл сӕ къух, афтӕ зӕгъӕм, Махӕн та Йесо Чырысти зӕгъы афтӕ, сымах кӕрӕдзи хъуамӕ уарзат. Ӕмӕ йӕ адӕм куы уыной нӕрджытӕ, уӕд уӕм тырнджысты. Уый сӕрты дам ӕй базонджысты, сымах дам мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй ыстут ӕви. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн смӕрдӕмӕ уӕдӕ тынг нын нӕ фаг кӕны абон махӕн Хуыцауы уарзондзинад смӕрдӕмӕ уӕдӕ тынг-тынг нын нӕ фаг кӕны. Уӕлдайдӕр мӕнӕ мӕхицӕй байдайгӕ зӕгъӕм, мӕхицӕн дӕр тынг нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ фсымӕртӕ мӕ хотӕ, ӕз дӕр, Таймураз дӕр, Русик дӕр, Стас дӕр, чифӕнды ма рахиза ардӕм кафедрӕмӕ, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, чифӕнды ма рахиза, уый уже Таймураз дӕр нал у, Стас дӕр нал у, Русик дӕр нал у, Маслан дӕр, сӕмӕй зонут. Уыдон уже не фсымӕртӕ нал сты. Уыдон сты, Хуыцауы ныхас чи журы, уыдон. Ӕмӕ кӕд мӕныл ме фсарм тӕрхон кӕны мӕнӕ Иры осыд кӕсын хӕстӕ бокастӕн мӕхиуыл, ме фсарм тӕрхон кӕны, кад уӕд Хуыцауӕн. Значит, Хуыцауы ныхас мӕ зӕрдӕйы дӕр кусы. Кад уӕд Хуыцауӕн. Фӕлӕ кӕсы аргъон, сӕттӕ нӕу, мӕ зӕрдӕ гом нӕу, уайдзӕфмӕ, уыцы аргъон сӕфтмӕ сӕусмӕртӕмӕ хоты. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау нӕ сас мӕнӕн сас зӕгъы. Дӕхимӕ ӕркӕс. Мӕнӕ нӕ хо стихотворение куы зыдта, кӕсӕммӕ кӕсын хъӕуы. Кӕсӕммӕ куы ркӕсой, мӕнӕн райсомӕй куы сыстӕм мӕ кӕсӕммӕ куы бакӕсӕм, уӕд гыццыл афтӕ не то куы вӕййӕм, уӕд нӕхи барастӕ кӕнӕм. Уӕлдайдӕр сылгоймӕгтӕ уарзынц кӕсы, кӕсы, кӕсӕммӕ кӕсын. Ме сӕмӕ гӕсгӕ журы. Сӕхи бараст кӕнын. Точно афтӕ нӕ мидӕггаг адӕймаг чи у, уый дӕр хъӕуы кӕсӕммӕ бакӕсын. Уымӕн та йӕ кӕсӕн ӕндӕр у. Ахӕм кӕсӕн нӕу, хуымӕтӕг кӕсӕн хуызӕн. Нӕ. Уымӕн йӕ кӕсӕн у Хуыцауы Исследуйте в Писании, вникай в себя и в учение. Хӕуиу махӕн нӕ кӕсӕн. Ӕмӕ йӕ куы бакӕсӕм, ме куы бамбарӕм, мӕнӕ хамыз рӕдийын. Уӕд ӕрбасӕм ардӕм Хуыцауы хӕдзармӕ, куы ӕрбасӕхизӕм, уӕд чи фыст вӕййы Чырыстон кувӕн хӕдзар. Ӕрбахизӕм, мӕ та фӕкувӕм Хуыцау. Ӕз дӕн дӕ розы тӕригъӕдджын, ныххатыр мын кӕн. Уӕлдай ныхас мӕ фӕнды зӕгъын ахӕмтӕн, кӕдон рагӕй-рӕгмӕ ссӕуынц аргъуанмӕ, рагӕй-рӕгмӕ, ӕмӕ нырма дӕр Хуыцауӕй хатыр нӕ ракуырдтой. Ом не хсӕн дӕр бадджысты, фӕлӕ Хуыцауӕй хатыр нӕ ракурыс. Мӕрдтӕм ӕз ӕй ермӕ дӕр ӕй честно мӕ ӕргомӕй зӕгъын, нӕ йӕ ӕмбарын ӕз. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг куы рбацыдтӕн мӕхӕдӕг аргъуанмӕ, хӕусы бон ӕрфӕсмон кодтон. Уымӕ ме зыдтон, кӕсы фӕнд адӕймаг дӕр у тӕригъӕдджын Хуыцауы раз. Ӕмӕ кӕд тӕригъӕдджын стӕм, уӕд тӕригъӕдджын куы уӕм, уӕд уый фӕстӕ нӕ Хуыцау ӕнхъӕлмӕ кӕсы къахсӕфмӕ. Уыцы къахсӕф хуыйны фӕсмонзинад. Мӕ ма бон здӕхӕн Хуыцауӕн Йесо Чырыстийы номӕй. Искӕд ам ахӕм. Ма къуылымпы кӕ. Гӕнӕнимӕ дын сомбоны бон дӕуӕн ма уа. Ничи йӕ зоны, сын баззадис. Рахиз ӕмӕ Хуыцауӕй хатыр ракур. Ӕмӕ рад фадат, цӕмӕй уӕлӕрвты уӕлдай хатт, афтӕ зӕгъӕм, зӕдтӕ ысцин кӕной. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, кад нӕ уӕларвон Фыдӕн, нӕ Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырыстийӕн ӕмӕ нӕ рӕвдауӕг Сыгъдӕг Удӕн. Амин.